Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba website. Tu sampai hari enam ya enda nemu minyak berat bisi minyak lempung bisi minyak penyabak bisi mega ngasuh gaga amat enda ya utai ke ditempuh kitai macam-macam tang hari minggu kitai diberi awak kitai diberi peluang muji ngemesai ke Tuhan amen lalu kitai percaya awak ke shalom Tuhan reti nya awak ke awak ke peace ya pengelantang Tuhan enggau kitai pemaik Tuhan enggau kitai lalu pagi tu awak ke kitai muka ati kitai Nyembah Iya enggau enggau penuh pemenal enggau roh kitai. Aram kitai bediri. Haleluya. Lalu nyerahka pagi tu ngagai Tuhan. Amen. Sekali dak ngelaluka semua bala kitai lebih agi kitai deka ngelaluka Roh Kudus. Roh Kudus Tuhan datai ngagai kitai. Haleluya. Allah Taala terikelala kami dalam nama Jesus. Kami meri besai terima kasih ke pemanah nuan ti udah enggau kami, ti benung enggau kami lalu terus enggau kami sampai kami awak ke pagi tu nuan bekerja ngeluar biasa. Indah lebuh kami muji nyembah Nuan, hadirat Nuan ngemenuhka ngemenuhka hall tu Tuhan tang lebih agi ngemenuhka ati kami. Tiap-tiap ati ti rindu. Oh yes, tiap-tiap ati Tuhan ti dikesemak ke baka baka rusa aus ke sungai, bekenya ati kami pagi tu aus ke Nuan. Jesus kami aus ke Nuan pagi tu. Oh tegu tiap iku kami, lawa tiap iku kami, iri tiap iku kami enggau Roh Kudus Nuan, enggau hadirat Nuan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Shalom semua. Minggu lepas kita dekat udah nyambut pengangkat Tuhan. Amen. Pengangkat raja kita. Minggu tu kita dekat meri terima kasih ngagai Tuhan ke pemanah Tuhan. Amen. Haleluya. Segala puji syukur. Yeah. Semua. Semua panjung puji semina kenuan Tuhan. Amin. Laban nuan patut dipuji. Kita semua dekat manjung. Kami dekat manjung tinggi ke nama nuan. Haleluya. Haleluya. Sekali kita dekat madah. Semua panjung puji. Semua panjung puji semina ke nuan Tuhan. Amin. Kita semua dekat manjung. Semua. Kami dekat manjung tinggi ke nama Tuhan. Haleluya. Haleluya. CBC kita manjung men. Haleluya semua. Manjung me haleluya. Woo! Manjung me haleluya. Haleluya. Oh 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 manjung me haleluya. Woo! Manjung me haleluya. Haleluya. Semua panjung puji. Semua panjung puji semina keluar Tuhan. Laban Tuhan patut dipuji. Kita semua dekat manjung, haleluya. Kami dekat manjung, tinggi kena manuan, haleluya. Semua, come on CBC, manjung be. Manjung me, haleluya. Woo! Manjung me, haleluya. Haleluya. Oh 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 oh. Manjung me, haleluya. Woo! Haleluya. Ha. Okay, CBC. Kau sekul kita lama dah nak ngagak tu. Asal ku lagu tu bisik movement ya kak, bisik tanda nak. Okay, backup singer semua ni okay. Start dari kiri dulu. Eh dari kanan lo. Okay, ready? Semua, begitu semua. Haleluya semua. Manjung me, haleluya. Woo! Manjung me, haleluya. Woo! Ha. Sepiak tu lagi salah. Kita start dari sepiak tu dulu. One more time. Manjung me, haleluya. Woo! Manjung me, haleluya. Ha. Okay, you guys ready? Semua. One more time. Manjung me, come on. Manjung me, haleluya. Woo! Manjung me, haleluya. Haleluya. Come on semua. One, ready? Manjung me, haleluya. Woo! Manjung me, haleluya. Ha. Sekali amin. Come on CBC, one more time. Come on, ready? One, two, three, four. Manjung me, haleluya. Woo! Manjung me, haleluya. Haleluya. This side, oh, oh, come on. Manjung me, haleluya. Woo! Manjung me, haleluya. Hale, haleluya. Hale, haleluya. Haleluya. Haleluya Tuhan. Nuan mana Tuhan? Ayo kita semua dah. Laban Tuhan nuan mana? Belamaya nuan mana? Pengrindu. Rindu nuan meruan belamai. Amin. Kami muji nama Laban Tuhan. Nuan mana? Belamaya nuan mana? Datai ke belama. Come on. Kami tinggi ke nama. Yes Lord. Yeah, yeah. Nuan mana Jesus. Haleluya. Kita tuangkan. Come on. Kita semua dah. Angkat manjung ngagai Tuhan Aram semua bangsa Engkau hati di penuh pengaga Kita tama Tama ke rumah sembiang Engkau panjung puji Woo! Meninggi ke nama Jesus Orang kita tinggikan nama Tuhan Come on Tinggikan Jesus Raja belah Come on CBC Laban Tuhan nuan mana Belamaya nuan mana Rindu nuan meruan lamaya Kami muji nama Tuhan Laban Tuhan nuan mana Belamaya nuan mana Datai ke belamaya Kami tinggi ke nama Tuhan Yeah Jesus. Manjung ngagai Tuhan Aram semua bansa Enggau ati ti penuh pengaga Amin Kita semua sama Tama ke rumah sembiang ya Enggau panjung puji Ngeninggi ke nama Yesus Aram kita ninggi ke nama Tuhan Ninggi ke Jesus Raja Belamaya Laban Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Pengerindu Nuan meruan belamaya Kami muji Laban Tuhan Laban Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Datai ke belamaya Kami ninggi ke Datai ke belamaya Datai ke belamaya Datai belamaya Datai ke belamaya Kami ninggi ke Nama Tuhan Yes Jesus Nuan manah Nuan manah Tuhan Datai belama-lama ya Tuhan Tuhan Nuan manah Tuhan Jesus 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 Nuan manah Tuhan Nuan cukup manah Tuhan Nuan sanggup mati Tuhan deka nyelamatka kami Tuhan Jesus Yes Lord Yes Lord Jesus Jesus Nuan manah Tuhan Pengasih Nuan Tuhan Pengasih Tuhan Pengasih Nuan Lalu kaku Penyiru pengasih Ditebus kau Darah tuci Taja ku enda patut Tuhan Tuhan Nuan manah Tuhan Nuan manah Tuhan Nuan manah Nuan manah Kau Aku Yes Lord Benar Yes Berdarah Ti meruan Berkuasa belamanya Amin Kereja Tuhan Kereja Tuhan Ngangkat nama Yes Lord Di mati berdosa Tuhan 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 manah Yes Lord Tuhan Tuhan manah Yeah, Jesus Tuhan Tuhan manah Tuhan manah Sekali kita marah Tuhan Tuhan manah Come on. Tuhan Tuhan manah Haleluya Tuhan Tuhan manah Jesus Jesus Tuhan Tuhan manah Tuhan manah Kau aku Yes Lord Sekarang kita madah pengasih Tuhan Yes Lord Pengasih Tuhan Dilalu kaku Engkau hidup pengasih Yes Lord Ditebus kau Amin. Darah Taja ku enda. Kita semua madah Tuhan nuan manah. Amen. Tuhan nuan manah. Amen. Tuhan nuan manah. Jesus, Jesus. Tuhan nuan manah. Nuan manah. Tuhan nuan manah. Tuhan nuan manah. Jesus. Tuhan nuan manah. Tuhan nuan manah. Nuan manah. Come on CBC. Kita mana Tuhan nuan manah. Tuhan nuan manah. Haleluya. Tuhan nuan manah. Jesus. Tuhan nuan manah. Nuan manah. Kau. Kau sepenuh hati kita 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 maju kepada Tuhan mana? Tuhan Nuan manah. Tuhan Nuan manah. Tuhan Nuan Manah. Nuan Manah. Kita dekat mana Jesus Nuan manah. Yes Lord. Yes Lord. Jesus Nuan manah. Jesus Nuan Manah. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan. Yes Lord. Come on. Yes Lord. Hallelujah. Jesus. Jesus. Nuan manah. Yes Lord. Jesus, Jesus. Nuan manah. Nuan manah. Kau aku. Jesus, Jesus. Nuan manah Tuhan. Haleluya. Dari kamada. Peda regat ti meruan berkuasa belama. Amin. Yes Lord. Kereja nuan ngangkat nama ti mati berdosa. Peda regat. Peda regat Yes Lord. ti meruan berkuasa belama ya. Jesus. Kereja nuan ngangkat Ngangkat nama. Jesus ti mati berdosa. Jesus Nuan manah. Come on. Jesus Nuan manah. Yes. Jesus Nuan manah. Jesus Yes Lord. Stop, stop, stop. We need more. Hallelujah. Jesus Jesus. Nuan manah Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nuan manah Tuhan. Sepanjai hidup kami Tuhan deka madah Tuhan. Yes Lord. Jesus. Sepemanjai pengidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua sebut aku. Ku belaku ke pemanah nuan Tuhan. Yes Lord. Sepemanjai. Sepemanjai pengidup aku. Yes Lord. Pemanah nuan bisi enggau aku. Semua sebut. Enggau semua sebut aku. Ku belaku. Come on CBC. Pemanah nuan sepemanjai. Yeah. Sepemanjai penghidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua sebut aku. Belaku ke pemanah nuan Tuhan. Yes Lord. Terima kasih Tuhan. Yes Lord. Ku rindu nuan. Pengasih nuan enda habis. Hidupku dipegai jari nuan. Hari maya ku dani. Hari maya ku dani. Datai sentuh akhir. Ku belaku ke pemanah nuan. Sepemanjai penghidup kita, amin. Sepemanjai penghidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Belaku ke pemanah nuan Tuhan. Jesus. Sepanjang penghidup kita ini. Taja nama utai dituntung kita. Taja nama utai ti diasai kita. Jesus nya manah. Kita deka belagu pemanah Tuhan. Pemanah Tuhan dalam penghidup kita. Laban ia aja ti patut disembah. Laban Tuhan siku aja ti paling manah dalam penghidup kita. Jesus, yes Lord. Jesus, penghidup Nuan ngiring ku nengah api. Taja petang Nuan tetap semak enggau ku. Sapa nama ya? Nuan meh apai ku. Nuan meh pangan. Ku belaku ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan. Ku rindu nuan. Yes Lord. Nuan ngiring ku nengah api. Yes Lord. Taja petang. Amen. Nuan tetap semak enggau ku. Come on musician, come on. Nuan meh. Nuan meh apai ku. Nuan meh. Kami deka belagu Tuhan. Ku belaku. Come on. Ke pemanah nuan. Sepemanjai. Sepemanjai penghidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Ku belagu. Yes Lord. Sepemanjai. Yeah. Sepemanjai. Yes Lord. Sepemanjai pengidup aku. Terima kasih Tuhan. Yes, Lord. Aku Engkau semua sempurna. Ku berlagu ke pemanahan Tuhan. Yes, Jesus, Jesus, Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh, mari kita pada terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Yes Lord. Terima kasih Tuhan. Oh Lord. We worship you Lord. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Nuan manah Tuhan. Nuan manah Tuhan. Oh Tuhan. Yeah. Yeah. You are so, so good. Tuhan mati karena Tuhan. Hey, hey, terima kasih Tuhan. Hey, we worship you, we worship you. Kami nyembah Tuhan. Holy Spirit, Holy Spirit, Roh Kudus datang Tuhan. Oh, Jesus, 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 angkat hati kita sebagai Jesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Yeah, we worship you. Kami nyembah Tuhan. Oh, yes Lord, Jesus, Jesus, Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Yes, Lord. Kita sediakan hati kita kita akan nyembah Tuhan. We worship you, Lord. Yes, Lord. Engkau Alfa dan Omega. Ku sembah kau Tuhan. Engkau layak dipuji. Engkau Alfa. Engkau Alfa dan Omega. Ku sembah kau Tuhan. Engkau layak dipuji. Dari kepada kemuliaan bagi Tuhan. Kemuliaan bagimu. Ku sembah kau Tuhan. Engkau layak dipuji. Oh, sepenuh hati kita ini kepada kemuliaan, kemuliaan. Sekali kita deka madah, Engkau Alfa, Engkau Alfa, Engkau Alfa dan Omega. Kita nyembah Tuhan. Ku sembah kau Tuhan Engkau. Kita beri kemuliaan bagi Tuhan. Yes Lord. Yes Lord. Kemuliaan bagimu Ku sembah kau Tuhan Engkau layak dipuji Kemuliaan Kemuliaan bagi Yes Lord Ku sembah kau Tuhan Engkau layak dipuji Kemuliaan Kemuliaan bagi kami sembah sembah kau Yes Lord Engkau kemuliaan kemuliaan Eh, kemuliaan bagi Yes Lord Ku sembah kau Yes Lord Kemuliaan Engkau layak dipuji Kemuliaan Bagi Ku sembah kau Jesus, Jesus Kemuliaan Kemuliaan bagimu For you alone, Lord. Ku sembah kau Tuhan Engkau layak dipuji. Kemuliaan Yes, Lord. Kemuliaan bagimu Ku sembah Tuhan, Engkau layak dipuji. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Hadiratmu Tuhan Engkau ada di sini Yesus Yes Kemuliaan bagi namamu Tuhan Yes Engkau Raja di atas segala raja Kemuliaan bagi namamu Tuhan Glory, glory Kemuliaan bagi namamu Tuhan Tuhan bisi kau ditu You are here Lord Jesus, Jesus Hey Yes Lord Hey kagum akan Engkau. Ku kagum, ku kagum, oh, akan Engkau. Ku kagum akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum akan Yes, Lord. Kami ngasai Tuhan. Jesus, Jesus. You are holy, holy. Haleluya. Kami kagum. Kami temegah. Kami temegah ke pengerindu tidak rinduan Tuhan. Kami temegah, kami temegah ke pengerindu ti besar. Oh, tidak rinduan Jesus. Nuan, Nuan Tuhan ti pemadu ya badas. Nuan Tuhan ti pemadu ya mana. Pemanah Nuan nadai tandingannya. Pemanah Nuan nadai bandingannya. Nuan layak Tuhan. Nuan layak, Nuan nang patut. Nang patut nerima semua puji. Nang patut nerima semua baca. Nang patut nerima semua mulia. Terima kasih Jesus. Kemesai ke nama Nuan. Ketinggi ke nama Nuan. Dalam nama apa ya anak? Roh Kudus kami dapat sampai. Amen. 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 Sampai jari kaki Tuhan. Haleluya. Tuhan kita badas. Amen. Aram kita duduk. Ya pemadas Tuhan terus kau kita. Amen. Haleluya. Lebuh maya dalam hadirat Tuhan tadi. Okay, Shetling bisa bisa pengasai ti diberi Allah Taala ya kak berkongsi ketuk pagi tu. Okay, Shetling nya bini aku. Okay, you just pick up the one. You go up there. Okay. Yeah. Oops. Selamat pagi. I speak English. Eh? Yeah. Just now during the worship, Tadi I, lebuh maya kita muji nyembah Tuhan. when I felt that God is just saying to us, Lebuh aku ngasai ke Tuhan nya bisa berjakuk ngau kita. "Can you feel my love? Kati kita bisa ngasai ke pengasih aku. Can you feel that love that I have for you?" Kati kita bisa pengasai ke pengerindu aku ke kita. And I felt that I have to respond and say, "God, I love you." Lalu bak mayanya aku ngasai ke respon Tuhan, aku rindu ke Nuan. And I was given the picture again of Judas Iscariot. Lalu bak mayanya aku diberi gambar Judas Iscariot. He betrayed, he was with Jesus for so long. Lalu ya udah lama amat bergulai dengan Tuhan Jesus. He was so close, he even count the money. Ya semak amat dengan Tuhan Jesus indah ya megak ngira wang ti, ti digumpul sida. Because he's the treasurer of the disciples. Laban ya ti nyadi ketukang wang bak maya mayanya murid sida ya. But even in his very close to Jesus, he still betrayed Jesus. Tang laban ya tajak ya agak semak nal dengan Tuhan Jesus tang ya megak bersangkal ke Tuhan Jesus. It's a picture that I have walked so long with Jesus and I was trying to tell Jesus, the Lord, I don't want to be Judas Iscariot. Lalu ngasai ke kita itu lama amai udah berjalai bergolai dengan Tuhan. Lalu kita nyebut aku ngai bakal Judas Iscariot. Because Judas Iscariot, he made a wrong choice. Laban Judas ia ngagak pilihan tik salah. A wrong choice to betray Jesus. Pilihan ti besangkal ke Jesus. A choice to walk away from Jesus. Lalu besangkal ti lari ari Tuhan Jesus. I think this is part of our life that our life journey that God give us the choice you want to follow me or you can allow I allow you to walk away from me. Lalu tu mah dalam pejalai pengidup kitai ba dunya tu ya laban siti utai ti enda ditugu Tuhan iya nya iya nya peneka kitai okay this one I add ya peneka kitai laban leka jaku dia madah iya nya pilihan kitai empu ti deka nitihka Tuhan tauka enggai nitihka iya. And in the end of Judas life, he knew he was wrong. Lalu ba pengujung pengidup Judas, iya nemu diri empu salah. But he never returned to the disciples. He never returned to Jesus when Jesus was resurrected from the dead. Tang iya enda pulai ngagai Tuhan Jesus lebuh Tuhan Jesus diangkatka baru ari mati. So my conviction was that God gave us that choice even if we make something, if we do something wrong, God still want us to come back. Lalu utai ke datai ngagai ati aku tadi iya nya, Tuhan meri ngasuh kita meri pilihan ngagai kitai. Ya taja kitai udah ngereja penyalah, iya deka ngasuh kitai pulai baru ngagai iya ngasaika pengasih iya. Another picture that God gave was Peter. Siti gambaran ti diberi Tuhan ngagai aku dia tadi iya nya Peter. And I say, I don't want to be like Peter that deny you. Lalu aku mega nyebut aku enggai ke baka Peter ti ngenggai ke nuan ti besangkal ke nuan. But I can follow Peter's example. Tang aku ulih ngena chunto Peter. To return to Jesus. Iya nya pulai ngagai Jesus, nikal baru ngagai Tuhan Jesus. And that's where Jesus took him in and made him great. Lalu nya, ba maya nya lebuh iya pulai ngagai Tuhan Jesus, Tuhan Jesus ngambi iya lalu nyungkak ngangkatka Peter nyadi orang ti amat-amat dikena iya. So the message is Jesus, God want us to return to him. So message tu iya nya Tuhan deka ke kitai tu pulai ngagai iya. We may have done many many wrong against God. Nyangka kitai tu mayuh endal ngereja penyalah ngelaban Allah Taala. But God love us so much, He wants us to come back. Tang Tuhan nya balat rindu ke kitai, Iya deka ke kitai pulai baru ngagai Iya. He wants us to return to Him. Iya deka ke kitai tu pulai baru ngagai Iya. And I think pastor would have to share on your personal encounter and please return to God. Lalu nyangka pastor legi bejaku pasal personal encounter awakka kitai tu nikal baru pulai ngagai Tuhan. Not we don't have much time but please stay with Jesus, please stay with God. There's not much time. Lalu nadai mayuh agi masa iya iya nya awakka kitai terus tinggal enggau Tuhan Jesus, terus begulai enggau Tuhan Jesus. Yeah, that's what I want to share from my heart. Lalu nya utai ka dikunsika aku bepun ari ati aku. Terima kasih Shetling. Amen. Lalu sebedau aku bekunsi ka ngangau ke bala anak-anak kitai datai ke mua kitu ngagai bala sida ti wow udah gagit deka enggau Sunday School ya ngagai Sunday School lalu uh, ya tang uh, aku tadi meri peluang enggau ruang ngagai bala anak ulih ninga nama utai ke disebut oleh Tuhan ngagai kitai pagi tu ya. Wow, best amai anak ke nemu tu. Wow, tebik jari ngagai iya. Okay. Okay, uh, tebik jari ngagai Tuhan, ngagai bala anak kitai. Wow. Rindu ngagai bala anak kitai. Amen. Thank you. Tembik jari ngagai bala cikgu mega ketuai Kuala Aziz. Amen. Wow. Amen. Nyangka aku ngasuh Pastor Philip datai ke mua besampi ke bala anak kita ya. Pastor. Aram kitai ngangkat ke jari kitai. Besampi ke bala anak kitai generasi baru ti diangkat ke Tuhan baka ke pagi tu. Allah Taala Apai kami di serega terima kasih ke pemanas nuan ti udah milih genap iku anak kami ke bediri ba mua tu pagi tu. Kami manggai ngelempai ke pengidup sida iya remit datai ke sida besai ke dudi hari ila ngagai nuan siku aja. Kami besampi ila ke mata ati sida iya terus tebuka nerima pemanas Tuhan, nerima ajar ti datai ari Tuhan, nerima bimbingan tu nasihat ti datai ari Tuhan empu ba pengidup sida iya. Ari mit kami ngajar sida jaku nuan, lalu jaku nuan nya enda kali lari, enda kala lari ari pengidup sida iya Tuhan. Sida beridup ba jaku nuan, sida beridup ba pemendar nuan, lalu sida iya beridup ba pemanas nuan ti udah ngiring sida iya, mai sida ngelala nuan secara peribadi. Terima kasih angkat ka anak mit tu nyadika berekat ngagai apai indai, berekat ngagai gerija bansa enggau menua kami Tuhan. Tu anak ti dipilih nuan. Kami nyerahka sida iya ngagai nuan siku aja. Lindung ayung sida iya ba bungkut balut sida iya enggau kuasa nuan ti besai. Tuhan terima kasih nuan nebus sida iya nuan ti nyadika juruselamat sida iya pagi tu. Dalam nama Jesus kitai semua enda besampi suah nyebut Amen. Kita Amen. jari ke besai ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Tempik jari ngagai Tuhan. Wow, ngagai terima kasih ngagai semua bala anak. Tempik jari sekali dak ngagai bala sida ya. Amen. Mayuh meh bala anak kitai rindu meh meda sida iya. Ya. Amen. Wow, Tuhan kitai badas. Amen. Sebut Tuhan kitai badas. Pemadas Tuhan cukup luar biasa enggau kitai. Amen. Pagi tu lalu diatu mega ya indah lebuh kitai besampi tadi Tuhan download pengamat iya ngagai pengidup kitai nya mah kerinduan hati Tuhan ngagai tiap iku anak iya. Ya lalu pagi kemari okay bala PKW okay sida mega bisi seminar ba ditu lalu temput jari ngagai bala PKW. Amen. Lalu siti utai ke disebut aku ngagai bala sida ke indu. Okay, bala sida ke indu iya nya beperanan chukup balat penting okay semina dalam ruang bilik, okay indah ba ruang bilik. Enti enti indai nya sakit, semua seluruh ruang bilik nya sakit lagi dah. Okay, so enti indai gerai, semua seluruh ruang bilik nya gerai lagi. Amat enda? Okey, nama kebuah? Kebuah aku nyebut nya, iya nya peranan indai chukup penting dalam ruang bilik. Okey, so Tuhan merekat tiap iku bala indai lalu pia mega enggau SYM, sapa enggau SYM tempik dalam ai jari. Wow, nya kumpulan SYM. Lalu kitai mega terima kasih ngagai Tuhan SYM sida iya tiga minggu, tiga minggu kan. Okey, sida iya din lalu begulai tiga minggu indah pagi tu mega ngai jauh ari pangan diri je peda sida duduk begulai kan. Okey, reti jaku nya tu okey sida iya okey semina sida iya semak enggau pangan diri tang Tuhan mega merekat pengidup sida iya lebuh maya sida ke belajar da din iya. Lalu bejaku pasal bejaku ke pasal seminar bala sida indu kemari lalu enggau tu ngangau ke Esther okey deka besaksi Agi pasal nama utai ke dipelajar iya, nama utai ke di ukai utai ke ditegu Tuhan ngagai pengidup iya. Amen. So Esther enti kita meda Matthew ke ngiring lagu tadi Esther tu iya nya bini Matthew neh. Okay. So okay Esther ambi tanya dia. Okay. Okay. So tempik jari sekali dak ngagai Esther. Amen. Amen. Okay, kita ke mua tau kita. Shalom. Um, kemari kami bisi seminar PKW and aku rasa amat diberkati enggau utai ke dah diajar ari pastor, ari bala-bala uh, PKW ke meri sharing nya. Apa yang kami belajar maya seminar kemari, iya nya pastor bisi ngajar kami tentang betumbuh Kai bepenemu, betumbuh sereta bebuah. Jadi apa ti aku belajar ari nya, indai ti bepenemu, sida iya ukai setakat penemu ari pengetahuan am baka yang kita belajar nya, bala indai pula mega perlu nemu pasal bepenemu dalam Alkitab. Ari nya apai indai indai ulih ngajar mai family untuk betumbuh dalam keluarga iya lalu menghasilkan buah ti manah dalam family iya. Laban. Aku ngasai sebagai indai ti um baru sigi amat adalah satu cabaran untuk aku laban semua environment nya uh, situasi nya adalah baru bagi aku. So um, agi belajar. So kemari kami mesti belajar uh, mega pasal handle stress. Aku nemu aku percaya semua orang pun mesti stress dalam nak, nak kira lah kerja ke dalam keluarga ke. Tapi kita harus menghandlekan stress kita kenio. Ngau manah lah. Pia mega kami mesti belajar pasal um, bekeni mendidik anak. Hari ini atau ke umur siap besar, nya di sharing oleh sister Sawai. Nya pegak mana? Laban kita nemu bukan mudah untuk kita mengajar bala anak. So bala ini perlu berpenemu dalam halnya mega. Pagi oh. Ha? Pihak mega kami bisa mega belajar pasal kesihatan bala ibu. Ianya ngecek diri empu, cek tusu diri empu. Kita nemu kanser barah barah tusunya adalah nombor satu ti munuh kita. So bala ibu, bala induk lah kira ibu ke induk ke semua kena alert, kena ambil perhatian pasal hal tu. Kena sentiasa ngecek diri empu. Ngagak kena ngecek bisi juga belajar pasal kanser cervix. Mereka kena ngecek nya mega laban agak bahaya ke agak mega oleh munuh bala induk. And lastly yang kami belajar kemarin adalah pasal pemakaian sesuai untuk ke gereja, pemakaian sesuai untuk nunjuk ke personality kita ngagai orang luar atau orang lah kita sebagai anak Kristus. Menyajak lah. Amen. Terima kasih, terima kasih. Ujin kadir. Terima kasih. Amen. Tapi jari sekali nak ngagai bala indai. Amen. Nan cukup balak badas bala indai berpengerai dalam dalam bak physical sidak ya pihak megak dalam penghidup rohani sidak ya. So nyak ti ngasuh penghidup bala indai komplit atau kegenap dalam ruang bilik ruang, ruang bilik ti bahagia ruang bilik, bilik ti lantang. Amen. SYM. Okay, Sylvia, kak berkongsi deh. Salivia. Okay, Salivia. Okay, okay. Tu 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 terkenyat tu okay, tu minat ngangau aja tangku nemu ya anak tu udah ready. Okay, anak tu okay, nulis dekat ya. Amen. Okay, nama tu dia pelajar dalam SYM nak. Okay. Okay. Sepanjang aku belajar maya SYM tu maya sesi gonta maya kamu maya first aku bertemu dengan Tuhan aku ngasai kehadirat ia ya bisik dengan aku mayanya aku benung benung ka kini kemadal leban aku tu sejenis susah ka ngampun kurang jadi mayanya satu mesej Tuhan madagi aku dalam buku Matthew nya yang madah nanti kita saling mengasihi satu sama lain, kita mesti mengasihi musuh kita empu. Jadi dia aku belajar, dia aku ngasai ke Tuhan ngajar aku ba dia. Puji Tuhan sepanjang kami belajar SYM tu, mayu utai ti ulih ngubah bab penghidup kami. Tapi bila aku mendak kawan-kawanku, semuanya sida ya gaga hati, sida ya ngasai ke diberkati oleh Tuhan. Mayanya kami bisa belajar ke pimpinan sebagai ketua. Jadi kita perlu ngubah diri kita empu. Jadi bila kita ngubah diri empu, diri empu kita empu, kita boleh mimpin ke orang. Jadi bila baka contoh, baka kita jadi ketua nak, baka aku, aku boleh jadi contoh sebagai bala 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 nimbiak, bala meseda untuk ku ngajar sida ya. Ha. Nyalah, puji Tuhan aku mayu perubahan ba aku dato, aku kami bisi gaga masa sunyi, kami bisi apanya ngaga pelayanan, baka nyuci jamban, masak apa semua. Sejujurnya aku memang nak nemu masak. Tapi puji Tuhan bala kawan-kawanku sida ya ngajar aku berani ke masak tu. Kami saling bekerjasama, kami enda enda apa nya enda enda membiarkan pangan diri tang sida iya macam bekaul deh. Puji Tuhan uhh bagi aku diatu selepas SOM tu aku kami semua deka melayani Tuhan. Kami deka terus berjuang terus ninga jaku iya dan kami deka mai orang ke bedau ngalau Tuhan nya kami deka mai sida iya ngalau Tuhan. Jadi terima kasih anak enda enggau SOM taun depan memang chukup manah. Enti kita enda enggau memang enda rugi. Okay. Nya aja ari aku. Terima kasih. Terima kasih Sylvia, terima kasih, terima kasih. Amen. Tepik jari sekali dah ngagai iya. Amen. Amen. Haleluya. Enti dulu nak nemu masak, udah nya diatu udah nemu masak dah. Ha. Okay, so uh, so untung mak lagi ha. Okay, uh, bisi bisi rest bimet mak ya nak diatu ulah nuka jadi ma, tukang masak ruang bilik dah. amen. Amen. Haleluya. Hmm. Haleluya. Amen. Pagi tu tadi, dua iti utai ke datai ngagai runding aku. Adakah aku terus preaching laban dua iti utai da disediaka aku. Okay, iya nya bejaku pasal Jesus nya ti nyadika pun pengidup. Tauka siti da Jesus nyadika the center of our life, pun pengidup aku. Lalu mula nya tadi leka jaku dia, okay, No, Jesus is the center of the life, our life. Then lebuh bini aku bekunsi dia tadi, ah lagi pastor nyambung iya bejaku pasal okay encounter enggau Tuhan. Oh oh, okay ni angka tu confirm utai ke nombor dua tu. Okay. So bejaku ke pasal Jesus nyadi ke pun pengidup kitai. Sebut leka jaku Jesus nyadi ke pun pengidup. Enggau inggar lagi Jesus nyadi ke pun pengidup. Haleluya. Amen. Wow. So reti jaku nya nyambung personal encounter iya nya minggu bukai. Okay, minggu bukai. Sehari tu bejaku pasal Jesus jadi kepun pengidup. So bala anak nyangka bisi uh, mimit di engkah ku dia eh, ba maya tanya kemari tau ngena tau ngena utai ke diajar ku ngagai uh, PKW kemari. Okay, uh, bisi sekeda uh, ulih kena dia. Okay, ba ujung enau nya. Okey, so leka jaku ba Galatia, sebut leka jaku Galatia. 6 baris ke-14. Okey. Uh, munyi ku aku tu tu utai dia tu nak daripada kita dia lalu kita mesti cakal ngambil note ya ngagai bala ti ulih ngambil note okey laban nya nadai ba screen pagi tu okey haleluya ba Galatia 6 baris ke-14 leka jaku munyi tu Tang aku enggai temegahka utai ti baka nya, tang semina temegah ke regang Kristus Tuhan kitai. Peratika leka jaku nya, semina. Sebut leka jaku semina. Temegah. Temegah ke sapa? Regang Jesus Kristus Tuhan kitai. Ti udah dikena iya ngeregang dunya ke aku. Now, enti kitai tak macha lalu aja, enda faham kitai leka jaku leka jaku tu. Leka jaku dia, perati ke jaku nya. Ya, ti udah dikena ngeregang dunya ke aku. Dunya tu diregang ke Jesus. Okay. Udah nya, lalu aku diregangka dunya. Peda timbal iya tu. Dunya diregangka Jesus, Jesus diregangka dunya. Bah nama reti nya dah? Okay, tang leka jaku poin nombor satu tadi, ayat 14 tu, anang temegah ke utai bukai. Siti utai ka ngasuh kitai temegah, utai ti ngasuh kitai temegah, temegah ke regang Kristus ke kitai. Amen. Semina temegah ke regang Kristus ke kitai. Bah nama reti jaku nya dah? Okay. Reti leka jaku nya, kitai temegah ke pengawa ti udah tembu. Sebut leka jaku, pengawa ti udah tembu dikereja Jesus Kristus ba regang. Nya ti ngasuh kitai temegah. Ya, nama kebuah laban ti nadai penemu pengawa Jesus ba regang, pengidup kitai nadai berubah. Sebut leka jaku nadai berubah. Ya, semina ketegal pengawa Jesus Kristus ba regang ti ngasuh pengidup kitai berubah. Ya, berubah nya ti ngasuh kitai temegah. Nya ti ngasuh kitai temegah. Aku nyebut tu sekali da. Enti nadai kereja Jesus Kristus ba regang, pengidup kitai nadai berubah. Nama kebuah aku nadai berubah? Leka jaku Tuhan madah laban kitai ba ba um, Isaiah, kitai mensia tu niti, sebut leka jaku niti. Nengah niti bejalai atau ke ke pejalai kitai ti bedosa tu. Ya, reti jaku aku nya iya nya kitai mina bejalai nitihka pengelemi kitai mensia. Nitihka buah runding kitai, nitihka penau kitai tauka pemandai kitai. Tang semua utai nya ukai nuju ngagai pengidup iya ke disemayaka Tuhan. Amen. So nya kebuah leka jaku Tuhan madah, enti nuan deka temegah, temegahka pengawa Jesus ti udah tembu ba regang. Amen. Nama kitai, why we want to boast about that? Ya, nama kebuah kitai tu ka temegah ke pasal nya? Laban pengawa iya nya ti ngubah pengidup kitai. Pengawa nya ti ngubah pengidup kitai. Enti enda, tadi aku nyebut, kitai niti pejalai pengidup diri empu. Reti nya, pengidup kitai tepantup, sebut ke jaku tepantup. Ya, tepantup ba pengelemi kitai. Tepantup ba pengelemi pengidup kitai. Reti nya enti kitai tepantup dia, kitai enda ulih nguingka pengidup diri empu. Enti kitai tepantup dia, kitai nadai masa depan. Sebut nadai masa depan. Nadai pengadang. Ya, enti kitai tepantup dia, kitai nadai pengadang. Tang ketegal Pengawa Jesus Kristus ti ngasuh kitai balat temegah, ukai kitai semina enda ngetu ba pengelemi kitai, tang pengelemi kitai nya udah dialahka Tuhan Jesus, lalu Tuhan Jesus ngaga jalai raya, sebut ke jaku jalai raya. Jalai raya nama? Jalai raya berkat, sebut berkat. Amen. So nadai bukit Ulih nekul iya bukit ditumpul ke iya, nadai lebak ulih dagang iya, lebak nya bukit ditumpul dengkah ke ba lebak lalu dia nyadi jalai raya berekat ti disemaya ke Tuhan ngagai kitai. Amen. John sepuluh sepuluh B semua kitai nemu nemu nya. Jesus datai ngagai dunya tu meri kitai pengidup pengidup ti meruan belama iya. Amen. Mayuh orang oh uh, men, uh, uh, ngambi leka jaku tu oh pengidup ti meruan, leka jaku dia pengidup ti kekal dalam bahasa Malaysia. Oh nya pengidup ti diterima kitai di serega aja. No, nya ukai bejaku pasal serega. Ba serega dia nang amat dia sempurna. Amen. Tang pengidup ti meruan, pengidup ti belimpah, ku jaku iya dia, bejaku ke pasal ba dunya tu. Nama kebuah dah? Kebuah iya nya tu. Ya, lebuh Tuhan Jesus mati. Sebut, lebuh Tuhan Jesus mati. Iya ngemai perintah Allah Taala ngagai dunya tu. Sebut, perintah Allah Taala. He bring the kingdom of God to earth. Iya ngemai perintah Allah Taala ngagai dunya tu. Ya, lebuh kitai bejaku pasal perintah, kitai bejaku ke pasal raja. Sapa raja? Jesus Kristus. Jesus Kristus tu nyadi raja, iya ti betakhta, iya ti nyadi raja ba perintah nya. Ingat, kitai diambi ari dunya pemetang, Iya diatu dibai ngagai Perintah Allah Taala ti dikuasa ulih Jesus Kristus. Sebut ke jaku ti dikuasa ulih Jesus Kristus. Lalu kena iya nguasa dia, iya nya dua iti utai ke dipekat Tuhan Jesus. Nombor satu, ngagai tiap iku orang ti di dalam perintah iya nya, iya ngena adat iya kena ngajar tiap iku Orang ti diau ba perintah nya. Sapa ti diau ba perintah nya? Orang ti arap. Amen. So iya ngena leka jaku iya megai ngajar orang ti ba perintah nya. Nombor dua legi aku ngenalamka nya. Nombor dua utai ke dipekat dikumbai pesan ti baru ngagai orang ti diau di dalam perintah nya. Sekali ida aku nanya sapa ti diau dalam perintah nya? Tiap iku kitai. The New Covenant ti diberi ngagai kitai, perjanjian ti baru, iya madah tiap iku orang ti di dalam perintah nya mesti besatu begulai dalam iya. Sebut leka jaku, begempung begulai dalam Tuhan. Tu utai ke selalu disebut aku, tiap iku orang ti di dalam perintah iya nya, sida iya nyadi siti tubuh ari atas siku kepala. Sapa kepala? Jesus. Lalu kitai dikumbai tubuh. Sebut leka jaku tubuh. Lalu dalam tubuh nya, Epesus 4 madah, dalam tubuh nya mayuh pemeri atauka dinyuakka Tuhan pemeri. Okey, pemeri nya kena nama dah. Pemeri ti diberi Tuhan ngagai tubuh nya iya nya for the work of ministry. Iya nya kena pengawa ngi leka jaku kitai Iban dia madah pengawa orang Kristian. Ya, tenti nitih iya ukai semina pengawa orang Kristian for the work of ministry. Ya, reti nya ngereja pengawa Allah Taala. Amin. Sebut leka jaku Allah Taala. Lalu setiap iku sida nya ke di dalam nya mega bisi pemeri. Siku bisi mata ulih meda utai ke dipadah Allah Taala, siku bisi pending, okay, pending ti lansik agi, okay, ti lansik agi, okay, baka chunto-chunto, okay, lebuh maya kitai muji nyembah tari tadi Tuhan meri uh, Shekling, okay, uh, pending ti lansik lalu nerima nama utai ke sebut Tuhan ngagai ngagai iya lalu lebuh iya bekunsi tubuh Kristus diberkat. Betul enda? Okay, aku nyebut sekali dak, bisi mega mata, bisi mega pending, bisi mega mulut. Mulut kena bejaku baka pastor demua tu bejaku. Okey, bejaku. Bisi mega jari, sebut jari. Okey, bisi mega kaki. Okey. Lalu enti kitai meda semua nya, nya iya nya pemeri ti diberi Allah Taala ngagai tubuh Kristus. Lalu lebuh sida iya befungsi, sebut leka jaku befungsi. Nama jaku befungsi jaku kitai Iban? Ha? Ngereja. Eh, ngereja pemeri ti bisi ba diri empu. Reti jaku aku nya, aku selalu ngena utai ti bansa tu. Lebuh sida iya ngambi tempat yang sebenarnya, when they take their rightful place, ya, lebuh sida iya ngambi tempat sebenarnya, lalu ngena pemeri nya, jaku Tuhan madah, tubuh Kristus diberkat. Amin. Chunto, pengajar. Okey, bisi mega diberi Tuhan landik ngajar. Landik handle leka jaku Tuhan. Kena nya dalam tubuh iya. Amin. Haleluya. Bisi orang ninga aku? Yes. Kena nya. So, nya kebuah dalam gereja kitai, kitai bisi okay, uh, ngajar New Christian class, ngagai discipleship class, uh, di, uh, leadership class. Nama kebuah semua utai nya dah. Okay, laban ngambi ke kena nyikap kitai. Lalu orang ti udah disikap, sida iya discover, sida iya tepeda ke pemeri diri empu, lalu ngenyuak ke pengidup diri empu. Lebuh sida iya ngenyuak ke pengidup diri empu, dia tubuh Kristus deka diberkat. Bisi orang ninga aku? Dia sapa tadi? Tubuh Kristus diberkat. Ya, tubuh Kristus diberkat. Tang, enti sida iya enda ngambi tempat sida iya sebenarnya, nama penyadi tubuh Kristus dah? Chunto, chuntolah, ha? Enti mata, eh enggai aku ba mua nya dah, ku iya. Dini aka? Enti enti mata nya nyebut enggai aku ba mua nya dah. Enti iya nyebut nyangka engkah aku ba pegu kini. Ka nyadi? Enggai nyadi ba. Enti jari nya nyebut eh enggai aku nyadi ke jari laban jari bejaku jari jari tu tu ngereja utai ti praktikal kan. Amat enda. Ya, ngereja utai ba. Enggai aku ngereja nya ba. Bah, kati ka nyadi ngasuh mata ngereja utai nya dah. Ka ah? Atau ke enggai? Enggai nyadi. Enda ya? Enggai nyadi. So utai ka disebut aku, ingat utai ka disebut aku tu, ya, tema ka disebut ku. leket diteguk ku dia tadi, kitai ngengkahka Jesus ba tengah-tengah pengidup kitai. Lalu lebuh kitai ngengkahka Jesus ba tengah-tengah pengidup kitai, kitai nemu sapa diri empu di dalam Tuhan. Amen. Kitai enda manding aku ka baka sanu, aku ka baka sanu. Nadai tiap iku kitai sebaka, amat enda? Ka iya bini enggau laki uji peda kami duai sharing sebaka ke enda? Gamal aja udah enda sebaka. Amat. Ya. Runding mega enda sebaka. Tang pengerindu Allah Taala ngempung begulai tadi kan? Amat enda? Lalu pengerindu Allah Taala ti ngempung kitai begulai enda ya? Lebuh kami duai ti begulai digempung ketegal ti enda sama, ketegal ti enda sebaka, lalu mayuh duri deka ngachuk pengan diri, susah nya lagi. Tanya bejaku ke pasal nama iya pengerindu Allah Taala muai semua rough edge, semua duri nya tadi. Amin. Muai nya lalu nya ti ngasuh wai sulu aku. Ya, amat enda? Eh, enggau aku manah wai selalu enggau aun dah. Ya, enggau aun. Oh, dara aku. Hai, dara belama bini aun lah ya. Okey. So, menjadi dalam Tuhan. Dinga mana-mana lebuh kita ngengkahka Jesus Kristus nyadi ke Center nyadika pun pengidup kitai, nyadika pemun pengidup kitai. Kitai nemu sapa diri empu di dalam Tuhan. Ingat leka jaku ti disebut aku tadi? Ya, ingat leka jaku nya. Now, Jesus, enti kitai ka temegah, kitai temegah ke sapa? Kitai temegah ke pengawa Jesus ba regang. Ya, laban ti pengawa iya Enda tembu ba regang. Huh. Munyi ko aku tadi, susah. Nama kebuah? Laban kitai tu bisi pengelemi lalu kitai niti nengah berindik ba pengelemi kitai aja. Lalu dia kitai deka tepantup ba nya. Aku ngulang tu disebut ku tadi. Tepantup ba nya. Tang ketegal pengawa Jesus, kitai enda tepantup dia. Tuhan Jesus meri ruang, sebut ke jaku ruang, enggau peluang ngagai tiap iku kitai ngasaika penemu pengawa iya ba regang. Nama kebuah aku nyebut penemu pengawa iya ba regang? Sitan nyumpah Jesus merekat. Sitan nikau ke penyakit, Jesus ulih abis telih ai kitai disuman. Amin. Sitan nyadi ke roadblock, Jesus enti nadai enti pintu nya tetutup iya muka pintu. Enti nadai jalai, Jesus muka jalai. Sitan enda ulih nyadi ke roadblock. Nama jaku roadblock dah? Nyadi ke penekul, nyadi ke penanggul kitai. Nya mah penemu kuasa penemu pengawa Jesus Kristus ba regang. Nya kebuah kitai temegah. Enti kitai ka temegah aku nandu nya baru, kitai temegah ke pengawa Jesus, penemu pengawa iya ba regang. Amen. Amen. So nang amat, nang patut. Nama agi dah Sitan nikauka pemati iya ngagai orang mati. Jesus meri pengidup ngagai kitai. Nya kebuah Tuhan Jesus madah Munsuh ti penudi enda dialahka iya iya nya nama? Pemati. Lebuh iya mati, leka jaku iya nyebut, Pemati dini endur penyengat nuan? Reti jaku nya, endang amat kitai mati ninggal dunya tu iya nya dunya sementara kitai. Tang pemati ku leka jaku Tuhan ukai bejaku pasal ba dunya tu. Ya. Lebuh kitai ninggalka dunya tu, tu digaga ari tanah pulai ke tanah. Tu digaga ari debu pulai ke debu. Tang kitai enda baka jelu. Tang kitai enda baka kayu. Kitai tu mensia ditempa nitihka gamal Allah Taala. Kitai tu bisi roh. Amen. Lalu lebuh kitai ninggalka dunya tu jaku Tuhan madah, debu pulai ke debu. Tang iya tinggi Tuhan. Pengidup kitai nya pulai ngagai serega. Iya bisi tubuh ti baru ti diberi Tuhan ngagai kitai. Tubuh ti enda ngasaika penyakit, tubuh ti enda ngasaika pemedis, tang ngasaika pemaik Allah Taala belama iya. Nya alai di saat kitai nadai agi enseput ba dunya tu, nya semina betukar adres aja. Adres baru kitai dikumbai serega. Amen. Nya mah pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Yes. Lalu tiap iku bala kitai ti udah dulu dini enu sida iya, tiap iku ngagai sida ti udah nerima Tuhan, sida iya di serega. Wow. Amen. Aku ingat ke apai aku lebuh iya deka deka mutus ke seput, okay. Aku berimbai enggau iya, aku madah, okay, Tuhan Jesus udah ngam, udah udah uh, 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 nama nya nganti nuan. Ya, maya nya semua bala menyadi ku bisi dia uh, uh, menyadi ku jani on uh, worship song uh, begulai enggau dia lalu Iya baka ke enda ga aku nyebut, enda ga aku nyebut meri selamat tinggal, okey. Okey, tang aku nyebut lebuh dah nyebut Tuhan Jesus nganti iya te mejamka mata lalu nadai nadai ngejuakka nadai nama jaku kitai. Nadai pedis lah. Okey, iya te baka orang ke tinduk. Wow. Wow. Aya ti begulai enggau aku dia mega. Okey, uh, uh, aya aya buta kami. Okey, uh, uh, aku datai kin lalu mandak ke cerita ti panjai. Okey, aku meda iya tak lain besampi tu au. Okey ya. Okey, au besampi. Udah nya besampi, udah iya besampi. Nai nama tu nu nadai dah. Wow. Pemulai kitai chukup balat badas di dalam Tuhan. Amin. Tempik jari ngagai Tuhan. Wow, nya kebuah enti kitai ka temegah, kitai temegah ke nama? Kitai temegah ke Tuhan. Haleluya, kitai temegah ke Tuhan. Nama kebuah ba uh, 1 Korin 5 ayat 19 nyebut ya laban kitai temegah laban regang Udah ngubah pengidup kitai. Udah ngubah pengidup kitai. Iya ti lama nadai agi lalu iya ti baru udah datai ba pengidup kitai diatu. Amen. Iya ti lama, iya ti ngemediska kitai udah nadai agi. Darah Jesus Jesus Kristus nyadika genselan pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Yes, amen. Lalu ba regang Jesus ngalahka semua munsuh. Ba regang Jesus ngalahka semua pengajal bula. Sebut ke jaku pengajal bula. Ya. Jesus udah ngalahka semua mua pengajal bula. Nama kebuah nak galaka jaku Tuhan Jesus nyebut munyi tu? Jaku Tuhan Jesus iya nya pemendal. Sebut ke jaku pemendal. Enti kitai nemu pemendal, pemendal nama? Ngelepaska kitai nya jaku Tuhan. Enti kitai nemu pemendal, pemendal nya ngelepaska kitai. Reti jaku nya, nama nama pengawa ajal ajal pengajal bula. Bisi orang dia? Aku nanya baru, nama pengawa pengajal bula? Ngajal utai ti bula. Enda iya? Iya ngajal utai ti bula, nipu. Tang leka jaku Tuhan madah, iya, leka jaku Tuhan madah, jaku iya nya pemenal. Nama reti pemenal deh? Amat, utai ti amat ukai utai ti bula. Kan? Lalu lebuh kitai nemu pemenal, pemenal deka ngelepaska kitai ari pengajal bula nya. Ya, ari pengajal bula tu disebut ba Epesus 4 mega. Okey, ari pengajal bula nya. Ya, lebuh kitai Nemu pemenal, ukai semina kitai ulih nyeliahka diri empu ari pengajal bula, tang pengidup kitai ti nemu pemenal nya, kitai bepegai ba pemenal, lalu pemenal nya ti meri dua iti utai ti paling balat beguna, satu meri nuan penampak, dua meri nuan penemu dalam. Penampak nya enda ngasuh nuan bejalai betegama baru. Sebut betegama. Penemu dalam ngasuh nuan pintal enda ngaga pemutus runding. Sebut pintal. Ya, lalu pemintal nya pemintal ngasuh nuan nemu ngaga pemutus runding lalu pemutus runding ti betul ngasuh nuan ngasaika berekat. Sebut ngasaika berekat. Ya, sampi aku awakka tiap iku kitai ti bisi penemu dalam, bisi penampak, kitai enda ulih ditipu ulih kuasa pemetang, ulih ajal bula. Indah enda ulih ditipu diri empu. Munsuh ti keras nal iya nya pengelemi kitai. Amat enda? Okay. Tusah deka muai pengelemi nya. Amat susah amat. Okay. Tusah ka muai pengelemi. Ya. Ya, all habit die hard. Okay. ya pengelemi ti lama. Tang leka jaku Tuhan ngupas pengelemi ti lama nya, ngupas pengidup kitai ti lemi nya, amat enda? Sebut leka jaku. Pengamat leka jaku Tuhan ngupas pengidup aku. Ari ni aku ngambi leka jaku ngupas nya? Berapa iku ah tadi endo uh, bejaku pasal bawang, uh, bejaku pasal orang nyumai tadi. Okey, tiap iku orang nyumai ngena bawang. Betul no? Okey, aku nanya orang uh, uh, chef baru. Okey. Ngena bawang kena. Okey, ngena bawang dikopek kena. Kopek ah. Eh, chef baru au koyak. Okey. Okey, bawang nak terus ditikau terus kan. So utai ti ku aku ngupak ya, okey, iya nya nak nyalah-nyalah kita ngupak bawang, kita ngupak pengidup dari empu ya. Amen. Ya, lalu bekeni kitai ngupas pengidup kitai, enda nyalah nyalah baka kitai ti ngupas bawang nya tadi. Buka kitai satu demi satu, layer upon layer. Lalu lebuh kitai dalam agi, meda kitai atu nu manah agi, nu chiru agi. Aa, lebuh kitai tepeda ke pengamat leka jaku Tuhan. Nya kebuah ba ba bala indu PKW kemari, utai siti utai disebut aku, iya nya Iya nya belabuh rindu ke leka jaku Tuhan. Fall in love with the word of God. Amen. Anang ngasuh leka jaku Tuhan nya kitai macha anu nyadi kepil tinduk kitai. Alah tusah nya. Eh padang urus pia nadai kami ditu pia. Okay. Orang kedua iya macha leka jaku Tuhan. Ya, nyuka tinduk macha jaku Tuhan. Ninga pastor preaching, pastor preaching nyu bebuih enda mulut pastor dah. Ya, nu biru mua bisi mega laban nama kebuah biru nu laban nadai tentu oksigen kini nah. Laban oksigen ja keluar. Bala kitai ninga Alamak. Ha. Okey, bisa orang ninga aku? Ha ha. So awak ke leka jaku Tuhan nya kitai gagit. Wow aku ka nemu enggau dalam agi. Baka kitai ti ngupas tadi enda ya. Laban leka jaku Tuhan nya bejaku pasal pemendal. Mayuh agi didinga kitai mayuh agi utai ke bendal dia kitai ngupas. Wah enu rindu serindu kitai nya terkumbai ku fall in love. Ya. Jaku orang dunya diatu nyu semak semak iya. Ya, nu dalam sedalam utai ketemu iya, semak sesemak iya enggau Tuhan Jesus. Amen. Laban jaku nya, jaku pasal Tuhan Jesus. Dini kitai nemu utai tu dah. John satu. Okey, ba John satu bejaku ke pasal Jesus nyadi jaku. Sebut Jesus nyadi jaku. Ya, lalu lebuh kitai macha jaku, kitai nerima Jesus. Kitai nerima ajar, kitai nerima jaku Tuhan Jesus. Nembiak Allah Taala ti enda rindu ke Tuhan Jesus selalu ngaga dalih. Padang urus piak kami nadai ah. Okey, mayuh ngaga dalih. Enti nadai dalih, ngaga dalih. Ya. Tang ngagai ke orang ti rindu, fall in love. Sapa kala fall in love? Okay. Okay. Oh, bini aku, okay. Kecut. Bekeni ke dik fall in love suba neh? okay, secret kami dua, okay. Maya nya aku sekula ba Singapore, okay, maya nya nadai telefon. Nadai telefon. Okay, tang tuan enda kala betelefon kan? okay, kami dua iya betulis. Apu nganti surat ari pangan diri. Okay, jauh amai ke nyin ba maya nya. Kadang-kadang nu bapa nu seminggu datai, baru datai dah. Apo dinga manah-manah ok surat maya nya bisi bau rengut agi nya ya adeh boboi bisi ke nya boy. Okey, nya cinta orang tuai kelia diatu dini bisi besurat-surat diatu kan. Okey, nadai utai bebau rengut-rengut utai. Nya ngambi kami kelia okey. Ha, bos kelih ho bisi suak ka. Okey, nya suba. Okey, reti utai ku aku tu iya nya tu. Enti kitai jatuh cinta enggau orang, reti nya kitai enggau naka ulih iya ngiga peluang enggau ruang deka meluahkan hati kitai. No, enti kitai jatuh cinta enggau leka jaku iya tadi, bekeni ka? Ngiga peluang enggau ruang macha leka jaku iya. Amin. Amin. Nama kebuah laban kitai deka nemu enggau dalam agi. Mayuh agi utai ditemu kitai gaga ati agi kitai. Dinga utai tu. Aun. Beraun. Okay. Selalu datai ngagai opis aku. Tu secret tu au. Taja secret, open secret ga. Okay. Tanya Andy Olivia, uh, Benny mereka kadang-kadang ninga. Lebuh iya datai, munyi ke 10 iku kami duai dalam nya dah. Sepuluh sepuluh ke nama kebuah awan gagit deh pasal tu temu utai temu ku tadi peda deh tu tu utai deh temu aku ya nama utai temu deh dah iban I B A N iban bah nama iban dah dah I I nama awan enda ingat oh ingat okey ingat ko ya ingat ke leka jaku Tuhan Ya, B nama wan. Uh, belum mati ke leka jaku Tuhan. Tajak ya lebai gagit mai. Hmm, ko ya. Awan udah ada preaching. Eh, okay aku preaching nyadi preaching lagi. Ha, open secret lah ha. okay. Tang utai ti mana nama utai peda aku ba ya. Ya gagit deka ya gagit nemu jaku Tuhan. Ya rindu. Ya rindu. Ya, ya rindu. Ya Ketegal iya balat rindu, tegal iya balat rindu, dalam runding iya orang bukai mega rindu. Okey, nya kebuah tebiat iya, iya meli Bible. Mayuh Bible diberi ngagai orang, beri ngagai orang, beri ngagai orang sampai bakih siku nyebut, kada orang ke diberi dek nya rindu ke jaku nya dah. Aku nanya kitai ba ruang bilik tu berapa iku orang udah diberi awen Bible? Ah nyin dua iku belakang din. Okay, ah, pama puji Tuhan ngagai pastor diberi iya. Wow. Amen. Amen. Iya rindu meri ngagai pastor. Ngagai bakih yang terdekat mega. Nya awun. Nama kebuah laban iya rindu keleka jaku Tuhan. So utai ke dajal aku pagi tu. Lebuh kita nyengkah ke Jesus ba tengah-tengah penghidup kita. Kita mega rindu deka nemu iya enggau dalam agi. Amin. Ingat pengidup kitai. Nama kebuah kitai temegah? Ya. Kitai temegah laban pengawa Jesus Kristus nya ngubah pengidup kitai. Enti enda pengidup kitai niti nengah nitih ke pengelemi kitai empu aja. Lalu pengujung iya kitai tepantup ba bandil. Tepantup ba pengelemi kitai nya. Tang puji ke nama Tuhan. Diatu tiap iku kitai ti nemu Tuhan, kitai bisi pengadang. Jesus muai utai ti nekul kitai. Amen. Utai ti nekul lalu iya meri pengadang. Nya kebuah jaku iya nyebut ba Rom sepuluh, tiap iku orang ti arapka Jesus, tiap iku orang ti ngaku iya enggau mulut, sida enda lebu. Pengarap sida enda lebu. Laban begulai enggau Tuhan Jesus, kitai bisi pengadang. Anang lembau, anang ngaga dalih datai ngagai iya. Datai semak, datai rapat, datai baka orang ti jatuh cinta, benung jatuh cinta. Aram kitai bediri. Lebuh kitai bediri, bekeni ke pengidup kitai ti bepun ba Jesus. Nombor satu, pengidup kitai. nyata ukai tiru. Sebut ukai tiru. Nombor dua, pengidup ti amat ukai ngaga diri. Sebut ukai ngaga diri. Nombor tiga, pengidup ti begempung ukai bepechah. Sebut ukai bepechah. Nombor empat, pengidup ti bepun ba diatu ukai tepantup ba utai ti ke udah. Sebut leka jaku ukai tepantup ba utai ti ke udah. Kelima, pengidup ti beurat ukai pengidup ti rigau-rigau. Sebut ukai pengidup ti rigau-rigau. Pengidup ti beurat. Keenam, pengidup ti bepegai ba pengerindu ukai ba pengasai. Sebut ukai ba pengasai. Ketujuh, Pengidup ti ditanam ba pengerindu, ukai ba penakut. Sebut, ukai ba penakut. Kelapan, pengidup ti idup ke Kristus lalu ke Kristus siku aja. Amin. Kitai meda nya baru anak uji engkah dalam lapan iti nya. Okey, kitai engkah lapan iti nya. Kitai deka belemati ke nya siti-siti. Aku mai kitai semua kitai bela macha nya begulai. Ba PKW kemari tu nyadi ke hafal sida iya. Ya, nyadi ke national anthem sida iya. Okey, uh, uji engkah sekali begulai. Okey. Okey, aram kitai macha tu uh, uh, begulai au. Okey, lalu uh, lapan titik semua ya. Okey, nganti anak kitai ngengkah nya begulai sekali. Okey, uh, ucuk-ucuk dia. Ya. Amen. Okey, aram-aram kita bacanya siti-siti lah ha. Okey. Bah, siti-siti anak ah, ke ucuk ah. Okey, engkahnya dia. Bah, satu, dua, tiga. Amen. Tuhan Jesus, sampai kami Tuhan, awak ke penghidup kami di uh, bepun bak nuan, di ngengkah ke nuan, jadi kepun penghidup, the center of our life. Tu awak ke penghidup kami amat-amat temegah ke pengawak nuan bak regang. Ya, Pengawa nuan tu ditemu. Pengawa nuan tu udah abis. Ti ngalah ke semua utai ti tau nekul nanggul pengidup kami. Apai, aku nyerah ke tiap iku kami ngagai jari nuan siku aja. Nuan Tuhan ti manah. Pemanah nuan chukup balat besai. Pemanah nuan nadai jaku ulih nelah iya. Pemanah nuan balat balat besai. Terima kasih Jesus. Jesus man bertengah semuanya Jesus bertengah semuanya Hari pun datai penghujung Mendang semina Semina nuan Jesus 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 tengah semuanya Jesus tengah semuanya Hari pun datai penghujung Semina nuan Jesus. semua ya. Ba tengah semua ya. Jesus ba tengah gereja tu. Jesus ba tengah gereja tu. Jesus ba tengah gereja tu. Mari pun. Suka Jesus, Jesus, nadai bukan. Jesus, Jesus, Jesus tengah. Jesus nadai bukan bukan. Nadai batunya Jesus tengah. Wan bisi bas muati nyadi. Jesus ba tengah semuanya. Ba tengah semua. Jesus Tuhan bah bak tengah semua ya Tuhan. Nuan bah bak tengah hidup kami. Nanti kami kat temekah, kami temekah ke pengawak Nuan, penemu pengawak Nuan bak rega. Jesus laban pengawak Nuan udah ngalah ke semua kuasa. Ia ti ulah nekul nanggul penghidup kami. Pengawak Nuan ti ngasuh bukit ditumpul lebak dirata ke Nuan. Lalu Nuan ngagak jalan raya berkat. Nuan ngagak jalan raya penghidup ti meruan. Kena beri Nuan gagai tiap ikut kami. Apai, terima kasih. Berkat tiap ikut kami Tuhan, kau berkat tidak dari Nuan. Indah pemulai kami rindu tu. Nuan berkat kami. Nuan berkat penghidup kami. Amen. Dalam hadirat Tuhan mega. Okey, dalam hadirat Tuhan kita dekat menunjuk ke piring pemerik kita. Piring pemerik tu jadi ke piring sembah kita ngagai Tuhan. Piring sembah kita ngagai Tuhan. Okey, cara kita merik ianya okey bisi mua ke kiba ngau ke kanan bak belakang, bak belakang din. Okey, bak belakang lalu kita merik dari belakang. Dan sebenarnya kita nunjuk ke pemerik aku ngasuh pastor Philip datang ke mua kita lalu bersampai ke pemulai kita lalu bersampai ke pemerik kita. Hallelujah, Jesus. Apai kami di surga pagi itu, kami dekat juga kira pemberi kami. Memberi terima kasih ya. Lawan utai itu besar itu sudah dikerja Tuhan dalam hidup kami. Memberkati kami, memberkati pekerjaan kami. Lalu yang kami maksud kasih, lalu pagi itu kami dekat mai memberinya jadi piring tiba berkuat. Keginang, ngelantang, lalu beridu kata Allah Ta'ala. Tuhan terima kasih ke pemanas Tuhan sudah memberkati kami dalam segala hal. Baik segi jaku, penemu, gerai, juga teringat tidak beri Tuhan kepada kami. Kami nemu semua utanya datai dari Tuhan. Semua utanya ketegal pemanas Tuhan. Dia sudah memberkati kami dalam hal. Dia mencukupkan kami dalam semua keperluan kami. Nyala Tuhan, kami kejuaknya. Beri bagi pengawal Tuhan batu jatuh. Terima kasih Apai. Berkat semua jari diberi. Maka ke pagi itu. Lalu nyambut berkat didatai diberi Tuhan terus kepada kami. Puji ke nama Tuhan. Kami juga bersampi pemulai kami hari itu lindung ayung kami. Lepas kami berjalan raya. Tuhan, Tuhan mai kami datang ke selamat. Tuhan mai kami pulai ke selamat berdoa kami. Jesus terima kasih. Ke pengeri yang Lengkas pengerai ti datai ari Tuhan terus nyadi ba pengidup kami. Puji basa mulia ngagai nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. So nyebut. Okey, kita beri ngagai Tuhan. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you.